Kupadi itu ya tukang urit dan cek mah. Lamaran mo Pak Muri ya Pak. Alun lo baralam mo do bang. Gimana praktek buka dulu Pak? Dulu praktek dia. Oh di Singapura. Waduh. Apa yo di Pak Pak? Oh iya. Pak berekam lah Pak. Jangan viral kalau nak. Kok viral lo? Biasa Pak sekali urik kok orang bayi ya Pak. Kalau membayi ya, oh ndak kata bayi. Awak biasa kalau mau urik itu pakai cek orang membayi. Cek wah gitu ya. Hah? Karate salai. Oh, kok dia Pak kata salah ya. Aman no? Tapi dengan kabar Pak Muri Bang Ucok bakal tambah biaya buat air dah. Ah itu tuh salah paci ureknya patang lo tuh. Kalau Bang Sugeng bakal aduh lambe lah Pak. Aman no? Pak Celeng kok Pak nampak bakal batu tip macam Pak. Apa? Corona. Weh, kok kuku Pak sama lo juga kuku rimau Pak. Ah, iko ko bau juang di siko ko mang. Aduh, apunya siko ko mang. Kok bakara Pak? Kunyang warna Pak. Ya, itu tuh ada ayatnya di sinan tuh mah. Babacoan sakit itu. Ndak siap cebok Pak. Ndak. Kunyang warna. Sakit kan? Apa mau nunggu aku nak malah pen kasam Pak. Ndak. Pendandam lah ya. Jadi apa bi iko yang iyo tuh kan? Ndak, doyo. Oh, doyo. Ya. Atau saja iyo datang kok boba namanya di doyo. Ah, bauban mo di doyo lain. Hilang bagak tuh. Hilang baga lain. Atau aubi gini ya. Obi gini duo ya. Aduh. Sembayang Baca lah pi dua. cek lain mancilo. Dari jadi orang bagak jadi pencilok ini lah. Iya, mancilo tuh arti makan ciri lalu. Banda kapuk-kapuk Pak. Tuh pak cara lain. Penyakit tuh banyak mana kan. Pakai skos teh Pak. Kayak sekolah. Ini kok tokok ya tuh Pak. Kenapa soal lama gua Pak? Ndak. Kadang soalnya penyakit berarti mah. Pemirsa, Oi, Pak Eko lah tiba lah. doyok kok pemirsa. Inyo semua hidup ditinggal cewek taruh ya. Alado depek nang baru permisa. Nak nampak doyok konsep ya. Le. Iyo jani doyo ha. Iyo gagah doyo nak. Salah manja abuk lah kunyang oi. Saya ngalapan nek memupuak buah orang mambiak. Kalau ada pemirsa yang nio sama doyo nya sedang mencari mah. Jan lai. Alado orang punya. Nak cayo tu. Banginya meko. Nak cayo. Jan lai jadi ndak lai. Ada orang nio nya doyo Orang Jawa gini sadang di Malaysia. Awak pakai kacamata mah kalau ada yang nio doyo Itu Abang Sir. Doyok bantu lah nama deko mah Abang Sir. Pakai kudu apa setiap kuna. Kudu. Jadi kecil mana itu gali lawaknya. Baal cara. Itu baal cara mama. Itu baal. Ditekan langsung. Kok basamui ya? Basamui. Oh, baik. Kok kan si kue kok. Iya kuku panjang Oi. Ndak mah deko mama ce. Mama cik tu digikon soalnya digili mah deko. Tu. Deko. Dah lagi kudu kalau tak tinggi kok. Panggili ya Bang Sir yo. Kece-kece orang tua nak.
Kalau orang panggili itu pembenci ke bini itu mah. Penyayang ke bini itu mah. Kalau masalah bini jadi tanya yo. Ndak samo aja do yo. Iya. Acok lelok seorang Tuh yo yang cek sekarang. Kacau. Kalau wak bauri bado-adoan ko lipat dia yo. Jan. Sabananya. Ndak Jadi sama-sama nampak wak kan. Itu bakal cara kamu itu. Deka. Kok ndak wajah do yo kan nampak ya. Bakal permisa. Marantau ke Padang kira ya di tekang uri di bawah Padang. Pemirsa. Magang pemirsa. PRI mi. Ndak permisa do. Magang lah. Pemirsa wah, dan lo tahu dia dia. Pemirsa. Biasalah pemirsa lah. Kalau daun jambu bare sakula piti 50.000 cegak ndak cegak ambo ndak tahu lah. Kurang lah 25 lah wah sama. Jadi 25 lo itu tuh lapas itu mah ndak bisa dinego lero. 50.000 tuh pasnya mah bare sakula. Kalau di kampung Ambo mayo orang bauri itu babituan senya. Berselam senya. Kalau sabit piti kini kok zaman lah modern, zaman kini kok lah canggih. Kalau dulu tuh ayo sistem tempel saya kalau kini kok nak amu kini kok tapi ala bahasa buik tadi pakai cek ini kok pakai dawat pena. Sadang ka manggale lontong saya mulai jam 5 jam 7 lah tutui di malo ka dicari piti 50.000 ya matete ale yo. Urang Bali oto deh wak do-doan brosur wa. Toto ang lay makan dan ulun nih doanya. Kini mau play bulu sabui. Tadi mo lah baraka dia ko. Anta ko mau tulak aja mau kasih saya ko. Baalay pemirsa. Pemirsa. Tarimo tapaso man narimo keadaan kini ko permisa. Padiala kopi sakali na ya ano. Awak rekaman mo deko ko tugas bang Ucok nyedit ko kok kainda ta sera. Ndak ko kacin ke bang Ucok. Ndak sa apa na bang Ucok. Ya. Tapi mau itu jangan pakai kuku yo. Iya bakal seharusnya kuku kok panjang-panjang. Deko kecil lo dia bang rumah dan selingkuh kan gurume enak gadis ya kok aja. Nyo jale laki ganteng. Woi jangan galak-galak gitu niang. Itu abang tuh tua antik dulu mah. Dan salah lah bang. Kini awak lomba cecek mancecek dah. Nah. Yo sungui apa kau bantekan lele yo. Sungui koko pamani ro bang lele ro. Pamani ya. Pamani ro bang. Panyariang teh gunonyi koko ro bang go. Panyariang teh ya. Panyariang teh. Awak ndak hobi minum teh cilup dulu tuh ro. Awak hobi. Teh sarok. Teh sarok. Itu ang randam bibiang apa kadang kali. Iya. Teh sarok tuh le tahu. Sarok pasar, sarok balai, sarok kadai. Cukui pokoknya cukui macam sarok lah. Monco, jangan bosan medit nak. Tapi Pak RT itu mayo. Jangan nemu apa bang Cok. Wah kini manggibah orang setiap lo. Jangan orang digibah dek lo, udah berdosa wak. Nagari kok lah penuh dek gibah ya dari dulu. Pagunjiang ya lah, pagunjiang dia lah. Pagunjiang lah. Pagunjiang tuh induk lah mengunjiangnya kerja. Pak RT kabar kebanjiran. Oh deh yo kecil ni yo tadi. Awak teleponnya T 5T je lo. Awak kebanjiran giznya. Dek inyo lah biasanya dapat orderan nak tu alhamdulillah ya we. Alhamdulillah. Banyak order kini tu saya kan. La PO. Danga orang ngecek lo. Jadi main betul kemari wa. Tahu-tahu kebanjirannya asli, rumahnya kebanjiran. Awak lah telonconya bi alhamdulillah. Nyo sumpah inyo wa. Nak kawa tambah kayu langsir. Alhamdulillah min ya we den ya. Iya. Dek mana nga informasi mo deko. Tu den kontak lo dia. Yo. Badia ka mano nya kini. Badia nya pai ka sisi ya. Patang ko nya kalebanon nya man dak pulang-pulang sampai gini ya entah ka mano-mano pa. Dewa situ jujur tapi mangunjang orang ko jujur. Dua kali tapi doso we ko ala bagunjiang maduto lo. Jadi ka mangapo badia ko ka sisi ya. Inyo manyabi umpuy. Manyabi umpuy. Jawi yang diabehannya tuh. Atau mah waktu itu den jual Jawi mah. Iya. Ndak jual do tahu
nyegeceknya jawi sakit, Nah. nyegecek jawi hilang. Yo. Tahu-tahu inyo mang gubaluan surang. Oh, cadia yo yo nak. Tumben cadia yo. Badi aku sana tak cadia doh. Ah. Ini cadia dari yang yo tu sayang. Maksi banyak bang. Yo awak ngecek serius ini Ya. yo. Tak boleh galak-galak doh. Kalau awak ngecek serius, Ah. ang urian nama lamu tambah karim ayo ko. Yo, baca role nyo lah mulai aku kan umpamo masin ngo bang lah mulai angi masin to bang. Coba jari ko jam melantik mana yo. Yo, baca role nyo melentik jari yo kan. Ndak tahu nih ndak melentik loh ha. Ha. Ko lain lo mah. Ah, ikon nang tajian lang kecek orang dulu tu. Ah, ababayo nang seketik ko mah. Coba yang punya. Dah. Ah, ko tari yang rimau yang mau yang. Mana maga? Bakal lah tajian lang. Sampai di mana situ ada dia. Sainggo badie baru. Abang badie ndak badie. Kalau sama abang yo, Li beli yang ngopi teh bang. kopi lo. Kalau sama ayah bang mancis sang latan situ kaman wah. Oh kalau mancis kini ko aman no bang, aman bana ko ah. Tapi dan heran lah dan yo si Madia ko lah. Ah. Pada mancis ko bali 2,000 ya. Iyo tapi apa kok hobi bana itu dulu bang. Stek mancis. Ndak mancis cie deh pena we dia. Jadi kalau informasi dari Bang Ucok sama Bang Sugeng, Ha, Badia ko ikonya Pak. Jadi ikonya sama panjang ah. sama Dia ko, panjang. dia ko. Oh jadi kalau sama panjang orang tuh hobinya. Jadi sampean Oh. Badia saya lah permisa yang Ah. apa? Awak nak sama do bang ah, beda bang ah. Ah, teliang bang ah. Kalau Badia tu adikonya jadinya. Oh sama panjang itu mana. Abang, jangan ngecek bang, orang sedang konten abang mekak deh bang. Nah, kau bang ucok lah tiba lah. Jadi informasi dari Bang Ucok sama Bang Sugeng, jari si Badia kok panjangnya sama. sama Nah, panjang. itu kan bagus kalian. Cepat tanggap. Ini enggak nunggu pula arahan-arahan dari gua. Kalau gini kan mantap. Bang resetting mana buka deh bang. Sorry pemirsa, kadang orang-orangnya aduh-aduh ya mah. Jadi itu celai, awak Bang, Gua masuk kamera. abang ucok. Berapa menit? Wih, panjang. Ampret habis kuota gua. itu kerajo bang mah. Jadi topik kami bagunjiang. Kawan yang lu orang sedang rekaman. aku kaden ge. Jadi Masuk YouTube. Kasih lihat wajah lu duluan. Kasih lihat wajah lu duluan. kok Abang namanya Agus. Bang Gustian ngomong. Wanaban. Wanaban kok kapan nak kadang wana. Entar masuk. Pak dikau nak kalau masalah piti-piti masuk Iya, nya iya, nyuruh-nyuruh nya. Surang-surangnya mah. Oh. Indak kata ajak ke wak dia tu. Gaya-gaya friend. Iya. Sohid kok piti masuk nyuruh-nyuruh. Sohid ndak rohid do sohid. Rohit itu Kalau film rohid India kan mah. main film India do. Yang apa tu mah? Kahuna Ah. pyar he. Ha. Lagu itu. Awak pecinta India pemirsa. Itu tu. Tunggu lo. Jadi ba dia. Sampai mana dia? Badia ya. Dia. Tenggo dia baru. Badia tuh diantara 1,000 orang nampal yang cadia mah. 1,000 orang nampal yang cadia. Anyo nana nomor 999 Berarti tu nan terakhir. nan terakhir tuh. Babayo lo cadia tu mah. Cadia purwa. Aja ngalah, awak perjanjian nak dia ngalah tuh. Itu orang. Jadi kalau awak mah baca itu mengunjang orang kok kalau tampilannya agak serius, Ha. tak boleh galak dah. Jadi kalau serius tu sabana aja tu yang mana. Sabananya. Jadi wak kini kau mencari ton gunjang kau nang asli. Hmm. Sial ya. Kau yo. Kau pak kok kabar menangi kabar nangis sih kau ditinggal cewek yo. Ndak do menangis tu. Apa ndak? Dan cari lihat video. Kalau lainnya tinggal di cewek tu bang tu biasa tu bang. Abang Ucok. Woi jangan kau ada lihat pembicaraan. Ada yang ini live. Ndak. Ada matanya. Pak kok Satyo kau ditinggal Dari cewek ma menangis? dari ma bang mencari video. Atau tu. video apa? You tinggal Indak ada do permisa itu tu.
Itu tuh omong kosong tuh mah. Tunggu lu dah. Ada nak culik ke kamera doh. Kau jujur kau apa kok Satio kau ditinggal culik menangis. Ndak doro. Hah? Ndak doro. Jadi Pak Po Manangin dah ada barabab lagi. Hah? Manangin dah ada barabab lagi. barabab lah yo. Kau tahu ni bulu dia jadi ya kau ala bentuk buru panangi iyo pulo. Sagagai kodo. Yo bang sabi guru ande bang. Indak ada orang nan sailok do yo koro bang. Indak ada orang nan sagaga do yo oro. Kalau ada orang nan lebih dari do yo awak racunan seorang tu bang. Mangkonyo kau cok manangi kau dia tak ada saingan kau. Mulai kau pacaran dengan si Ted. Bang, awak tinggal nikah bang. Kini mulai lo pacaran dengan anak teluk bayi ada. Anak teluk bayi. Namanya si Ted. Bang, awak hanya manfaatkannya bang ya. Pitiwa habis ya. Dan matanya orang kau sajak bilur piti kopi. Kau piti kopi taruh itanya. Bilo kau kayo. Hah? Bilo kau kayo. Kalau kayu yo alun na bang. Tapi kalau mencubo kayu lah. Sajak bilo kau kayo. Indak kayu, ro sayo. Sayo. Dia sayo. Indak kayu, ro. Jadi itulah yo. Kalau kau pengen jadi orangnya yo. Jadi salmo kan dek di orang mah lebih. Pak RT mah nyabui mah. Onde. Pak RT, Pak Po, Pak RT. Kecek Pak RT kau umang-umang. Umang-umang Pak Apul. Umang-umang kan murua agak tasunde teh menyuruh ya kan. Tasunde teh menyuruh. Awak ndak bagi do bang. Kalau bagi yo bang. Tasurui sete nyilangnya lai. Kau kecek kau badia. Kau nya gunjang mau yo badia. Kau usianya daripada anggur dia. Ndak bagi do bang. Weh, ayo selero lap. Gitu lap deh. Jadi Giko salah pemirsa. Yang kini ko coba analisa deh pemirsa, antah iko batu antah salah, lidah kau tuh bukan itu mandi itu tuh biawak namun ndak nyonan sakit te itu mah bang, nan sakit te itu mah itu lah. Itu yang mana tadi ya cantik pemirsa yang awak sampaikan tadi cerna saya deh pemirsa, antah iyo antah indah iko apa mah mau tuh sesuai analisa saya gitu. Kalau yo indah. Indah lah. Kok dapet indah lah ya. Jangan sampai yo lo. Tapi yang yo tadi itu kenyataan mah. Ndak doro. Ingat beko tadanga lo di Serambai ya, dia mak Serambai di Malaysia lo. Anda. Kok kecean si Rambai. Si Rambai itu rambutan mah rambai-rambai. Kalau di Pariaman kan itu panggilannya mah. Bang, iko awak tutik sampai siko bang aku tugas abang medit le. Assalamualaikum pemirsa. Karena doyok cari cinta.